Үсүһүнэн буолла биһиги ыал тутула диэни кэпсэтиэхпит диэппит, ыал тутула диэн. Ол буола маннык. Ото биһиги үгүспүт даҕаны урут бары үөрэхтээх дьоннор буолабыт дии. Онно холобура бу общество хайдах хайдары диэн үөрэппиттэрэ дии. Карл Маркс эппитэ общественно-экономическая формацияны хайдар диэн. Бу бастаан первобытное это, онтон рабовладельческое это, онтон капитализм кэлбитэ, онтон социализм буолар, онтон коммунизм буолар. Общественно-экономическая формация бу производственнай сыһыаннартан саҕалаан онтон хайдан барар диэн улахан түөрүйэ элбитэ. Ол түөрүйэтинэн биһиги холобура бу ханна хайдан иһэбитэ, хайда булуохтаахпыт диэни элбэх аан дойду дойдулара холобура сирдьит курдук туттубуттара. Ону барытабыт да. Истибиккит общественно-экономическая үөрэппэтэххит. Ону холобура мин туох диэным. Общественно-экономическая формациялар биллэн турар бу историяны үөрэтэргэ сөптөөхтөр. Ол гынан биһи билигин социализмы тутабыттык, капитализмы тутабыттык диэн вопрос мөккүөрдээх. Олохтор сыыһа дииллэр, олохтор сөп дииллэр. Ону мин буоллаҕына мин саныыбын бу биһиги ыалга олоҕурбут обществоны тутуохтаахпыт. Ыалга олоҕурбут общество. Онно Карл Маркс этэн турар диэн. Бу семья это ячейка общества. Холобура тугу билээппит суота били мүөт оҥорооччу ыҥырыы оҥорбут уйалара ол курдук ол ячейката бу ыал диэн этэр кини. Ол аата кини этэр бу уйата барыта рукаттан баар, ол онно бу ячейка ыал диэн. Мин буоллар төрдүттэн сыыһа диибин ону. Тоҕо диэтэххинэ бастаан ыал баар. Ыалтан саҕаланар Саха сирэ, ыалтан саҕаланар Россия. Россия начинается с семьи диэн даже мин кинигэлээхпин. Барыта ыалтан саҕаланар. Оттон ыал суох буоллаҕына киһи уох буолар. Киһи суох буолла ханнаҕа туун кэлиэ холобура нэһилиэгин дуу, оройуонун дуу, туун дуу холобура. Ол аата барыта ыалтан саҕаланар. Барыта ыалга тирэҕирэр. Ол иһин барыта ыалтан саҕаланар. Ыаллар холбоһоннор нэһилиэк буолаллар. Нэһилиэктэр холбоһоннор оройуон буолаллар, улуус буолаллар, улуустар холбоһон республика буолаллар, республикалар, уобаластар холбоһоннор Россия буолар. Хаҕаланыыта ыалтан. Ыалтан саҕаланар. Ол аата биһи ыалга олоҕурбут обществоны тутуохтаахпыт диэммин бигэ санаалаахпын. Уонна онно хас даҕаны вопросы философии диэн журналларга статья суруйталаабытым ити сүүрбэттэн тахаллаах. Ким да утарбат, ким да сөбүлэспэт диир курдук. Ону буоллаҕына ол ис хоһооно хайдаҕый диэн олобура. Ыалга олоҕурбуттан ол аата тугуй диэн. Ол аата бу Россия ыалтан саҕаланар. Туох баар үп-харчы, туох баар үлэ-хамнас барыта ыал тула барыахтаах. Ол аата буоллаҕына ыал экономиката диэн баар буолуохтаах, муниципальнай экономика диэн баар буолуохтаах, региональнай экономика диэн баар буолуохтаах. Ол барыта ыалтан ыал үчүгэй бигэ туруктаах экономикалаах буоллаҕына, ол аата барыыстаах, дохуоттаах, үлэлээх, хамнастаах эбэтэр туора эһэкэ Зоя кинигини алар Тумусаттар улахан кини. Холобура буоллаҕына, ол аата бигэ туруктаах. Бигэ туруктаах ыал баар буолла, ол аата бигэ туруктаах нэһилиэк, бигэ туруктаах улуус, бигэ туруктаах государство диэбит. Ону булуохтаах. Ону буоллаҕына, холобура мин бу хас ыйдаата хокуон баран оҕоломмун Госдумаҕа киллэрбитим. Аата маннык диэн. О мерах по государственной поддержке сельских многодетных семей. Биһиги бу социализмы, капитализмы тутаһатыгын дьоммут сөптө. Биһиги дьоммут киһи аймах. Тутаһатыгын дьоммут кэхтэн сүтэн симэлийэн эрэр. Ото көрбүкү буолан, вассаапка мин бэҕэһээ көрбүтүм, сылдьар, сылдьыбытар атта. Холобура, Европаҕа ата туох диэн, норуот тыыннаах хааларын хайдар буоллаҕына, коэффициент рождаемости 2 сыла биир буолуохтаах. Ол аата биир ыалга 2 сыла биир дьиэһэтэ оҕо ортотунан баар буолуохтаах, төрүөхтээх. Ол 2 сыла биир суох буоллаҕына, норуот кэхтэр диэн. Европаҕа буоллаҕына, Испания оҕолоро 5 сыла 3, Франция 5 сыла 6, Англия 5 сыла 5 этэ. Ол аата кинилэр кэхтэн бүтэн иһэллэр. Билигин үс-түөрт үйэннэн, эбэтэр олох түргэнник эттэххэ, 2056 сылга Англия Франция, Германия диэн буолар. Онно барыта мусульманское государство. Мусульманнар кэлэннэр, кинилэр аҕыстыы-тоҕустуу оҕолоохтор, элбииллэр, граждан буолаллар уонна немецтэр иҥнэр идеаттар суох буолаллар. Оннук куттал Россия миэхэ. Россия киэнэ бас аҕыйах сыллаата икки сыл ити тугунан иһибэт икки сыл биир буола сылдьыбыта. Быйыл уже былырыын биир сыл аҕыс буолла. Төттөрү түстэ. Ол аты билигин өҕүллэр кыаҕа суох диэбит курдук. Онтон биир сыл аҕыстан биир сыл алтан түстэ хайдах да төлөрүөр кыаҕа эстэ. Хахалар кэннэрэ арыы эмиэ оннук сылдьар. Биир сыл аҕыстан арыы үрдүк. Ол аата биһиги хахалар баар буолабыт дуу, суох буолабыт дуу диэн боппуруос сүрдээх ытыытык турар. Биһиги баар буоларбыт туһугар, баар буоларбыт туһугар ыал бигэ туруктаах буолуохтаах уонна элбэх оҕолоох ыаллар бигэ өйүөхтээх. Элбэх оҕолоох. Ну ыал барыта элбэх оҕолоох буолар куоракка, куоракка. Хайдах да эн элбэх миэрэни ылбытыҥ иһин куоракка син биир иккилии муҥутаан, муҥутаан үстүү, случайно диэбит курдук элбэх оҕолоох ыаллар баар. Элбэх оҕолоох ыал тыаҕа баар. Тыа сиригэр баар. Ол аата биһиги тыа сиригэр баар дьону ыалы өйүөхтээхпит. Ол онно хайдах булуохтааҕын дьэ, холобур, тыа сиригэр ыал үөскээтэ даҕаны, ыал үөскээтэ да биһиги бастатан туран киниэхэ ипотечный кредит дьиэ туттарар биэриэхтээх. Дьиэ туттан олор диэн. Биллэн турар, ыал олор баар буола дьиэлээх уоттаах буолар. Дьиэ туттарга үп-харчы биэриэхтээх. Биир оҕолонноххуна 105 бырыһыаны сотобут. Иккис оҕолонноххуна икки сүүрбэ биэһи отобут. Үһүс оҕолонноххуна үһүс сүүрбэ биэһи отобут. Түөрт оҕолонноххуна барыта отуллар. Ол аата түөрт оҕолоох буолсун дьиэҥ босхо буолар. Ый аайыта арааты туохтар бааллар дии. Биһиги буоллах олор биһи туох диэн этэ сатыыбыт. Справедливый базовый доход. Ол аата ый аайы бу сити хорсунан баайтан кэлэр үптэн ыал барыта хаччыланыахтаах, оҕо киһи ахсаанынан. Ол кэлэ туруохтаах. Ону таһынан ити дьиэ-уот Атын, холобура, бээҕин бэйэҥ сүөһү ииттэҥҥин, куурусса ииттэҥҥин аһатынар буоллаххына, бээҕин бэйэҥ бэйэҥ бээҕин аһатынарыҥ иһин хаччы бэриллиэхтээх. Биир ынахха, холобура, мин уоттаан көрбүтүм, 105 тыһыынча сылга 105 тыһыынча. Биир ыал, холобура, биэс киһилээх ыал, да, икки ийэлээх уонна үс оҕолоох ыалга 12 төбөтүн тарбыйахтан саҕалаан ыанар ынахха тиийэ 12 төбөлөөх сүөһүлээх буолуохтаах сайын өттүт. Оттон биллэн турар күһүн онтугутун кыччатар дии. Онно 25 тыһыынча ый аайы төбөтүн аайы сыл аайы бэриллиэхтээх. Оччоҕо кини бэйэтин бэйэтэ этинэн, үүтүнэн хааччынан олорор. Онтон элбээн, өссө үлэлээн баһаалыста атыылыыр буола атыылаатын диэн. Ол курдук иккис өттүнэн ити оҕуруоттан сүөһүттэн, сылгыттан саҕалаан оҕуруокка тиийэ бэйэҥ бэйэҕин ииттэриҥ иһин ыалга үп-харчы бэриллиэхтээх. Дьиэлэннэ, үлэлэннэ, этэргэ дылы аһын үөрүн туох бэрилэннэ, оҕолоро үөрэнэллэригэр, салгыы баралларыгар эмиэ үп-харчы тэппитин курдук справедливый базовый доход диэн курдук бэриллиэхтээх. Оччоҕуна, биллэн турар, эдэр ыччат билигин тыаттан куотар буоллаҕына, Олох олохтон үлэлиэн-хамныан, тэриниэн баҕалаах бары барбаттар, конечно. Сорохторо кэлэннэр онно олох оҥостон элбээн олоро саҕа ахсаанын ахсаанын аҕыйаппакка элбэтэ туруутубут. Ол ис хоһоонун тоһокуон барылын киллэрбитин то билигин хас да мунньахха ону биһирээтилэр. Арааны конгресс онно маннык диэн буолбута.